¿Qué tal? Buena tarde. Nos encontramos aquí con Emanuel. Emanuel, cuéntanos qué estás haciendo. Buenas tardes, estamos haciendo un buje de bronce. Ya estamos prácticamente acabando la pieza para entregarla, solamente le falta una lijadita y un pequeño redondeo en esta parte de acá. ¿Qué medidas tiene la pieza? El diámetro exterior, que es el más grande, tiene 11,5. El diámetro interior tiene 9 un cuarto y el largo tiene 10 pulgadas. Ok, muchas gracias, Emanuel.